Is i gColáiste Chiaráin i gCromtha i gContae Luimnigh atá muid do Ghuth an Phobail na seachtaine seo, áit ar chuir na daltaí béim ar leith ar an nGaeilge mar chuid de Sheachtain na Gaeilge. Bhuel, táimid anseo i gColáiste Chiaráin i gCromtha, ar bhruach Abhainn na Mí, áit a bhfuilimid ag ceiliúradh Seachtain na Gaeilge, ní amháin sa scoil, ach sa cheantar mórthimpeall chomh maith. Tá an ticéad an an bealach fada. Cá bhfuil uisce don Aras? Is meánscoil do bhuachaillí agus do chailíní í. Tá an scoil suite anseo i gCromtha i gContae Luimnigh agus is scoil mhór í le timpeall ar 900 daltaí ag freastal ar an scoil i mbliana agus tá níos mó ná 50 múinteoirí ag múineadh anseo chomh maith. Is sráidbhaile bheag í Cromadh. Tá sé suite anseo in iarthar Luimnigh. Tá sé 12 mhíle ó chathair Luimnigh. Is áit an-stairiúil é, go háirithe maidir leis an bhfilíocht agus filí na Mí. Seo é uaigh Seán Ó Tuama, file cáiliúil de filí na Mí a mhair anseo sa naoú aois déag. Bhí teach tábhairne aige sa sráidbhaile agus is as sin a tháinig na Limericks a bhfuil clú agus cáil orthu ar fud an domhain. Tá traidisiún láidir ceoil sa scoil agus is páirt mhór é sin de Sheachtain na Gaeilge chomh maith, an cultúr sin a fhorbairt agus an ceol go háirithe. Bhuel, cuirimid béim ar an teanga labhartha an t-am ar fad sa rang agus tabhairimid deiseanna do na daltaí an teanga a labhairt sa rang gach uile lá. Chomh maith leis sin, taobh amuigh den rang, tá gníomhachtaí difriúla againn an t-am ar fad. Seo é an ciorcal comhrá a bhíonn ar siúl ag am lóin gach Máirt. Táimid go léir sa séú bhliain agus táimid ag ullmhú don ár scrúdú bhéil faoi láthair seo. Is seans iontach dúinn an ciorcal seo chun feabhas a chur ar ár cuid Gaeilge. Go minic ní bhíonn seansanna ag na daltaí an Ghaeilge a labhairt taobh amuigh den rang go rialta agus mar gheall air sin tá sé an-tábhachtach dúinn go bhfuil seansanna acu an Ghaeilge a labhairt sa rang agus taobh amuigh den rang sa scoil go rialta. Agus sin é Nuacht 2 a chairde ón meitheal ar fad, slán agus beannacht.